Hambai joto media takhuk chwngno tei bukhuk ani paiphlaiya hamjakma tei jotono chibai ma rio norokno bo. Tangwi himale norokni bisingtwi se chwng kaham hamya bo jaga tamo wng tong chwng nukmani bagwi chwng ulo abono reply ri mano. Tini norokno chwng press meet khlainani hwnwi ringmani, aboni swkangno ang oro kisa sinirwi rwano. Chini TWF Central Committee ni ang to kwtal president, aboni yagulo puilano chini advisory committee khlaijakha. O advisory board ni no khoroksa adongjwk, advisory committee ni member chini bukhuk Gotomidi tongo. Tai oro chini kwcham jara agi TWF ni secretary rok, members rok, tai joto bukhuk song, norokno belai belai khe hambai, borok joto tongbai oro chini bukhuk Swapna Reang, bukhuk Sibanjali, bukhuk Suparna Kisa, bukhuk tamo hwnai, Nupur tongo, jotoni bumung naimaliya ang, jora painai, aboni bagwi chwng tini belai kheno bwkha dukho nangwi phirokyai tongmaliya, chwng khoroksa, chwng bwrwi bodol wngmani bagwi, o kokno phirokna bagwi chwng tini norokno ma ringkha. Salsa salnwini swkang chwng press club o kaisa press meet khaimani chwng nukha. Jonojati Suraksha Moncho hinwi. O Suraksha hwnma khe to abo Hindi kok bai se wngna, Suraksha Moncho hwnkhe Bangla kok bai wngna. Hwnkhe a Jonojati Suraksha Moncho ani uansukmani hwnkhe borok Jonojati sabno hin, abo a hinmani hwnkhe kaisa rajnoitik bodolni kaisa basa. Bo rajnoitik bodol hwnkhe tak bortomano sorkar chalogwi tongnai BJP sorkarrokni kaisa basa hwnkhe Jonojati hino borok. Kendro sorkar ebong chini rajyo sorkaro o basa choli tongo je Tiprasarokno Jonojati hino hwnwi. Hwnkhe aboni bagwi bongni no ongo hisabe kaisa bodol wngkhana hwnwi ang chongo o Jonojati Suraksha Moncho. Borokni bukhuk kengmani chwng nukha. Tamni saka hwnkhe Tiprasa rok je Jonojati rok Christian dormo o hapnai, Christian dormaboli wngnai rokno ST certificate ni, ST certificate riya, mane batil khainai, ST category theke borokno batil khainai hinwi je borok kok tisamani. Abono chwng belai belai khe chini TWF selengo tai ninda janago. Tamo hwnmale puilano ang le satai kwlaijago, tini o Jonojati hinjaknai rokno phiyaba tabuk norok uansugwi naidi, Jonojati Morchani khoroksa president bo tabuk bortoman Tiprasa Hamkrai Montri, bini bumung khe borom gwnang Bikash Debbarma. Bobo kintu Christian dormo se, bo Christian se khai. Ang khe bono cherai chikon ni simi takswk jora sio. Ani ang phai no kwlaio, kami bo gana gana. Bobo Christian khai. Hwnkhe o jaga satai kwlaio, chwng TWF simi kha nangthaiya phiya borok. Oro jara hapang sorkaro achugwi tongnai borokni bo kha nangthai kwlaio. Hapang sorkaro chwng nukha MLA, chini borom gwnang Pramod Reang. Tabuk tei khoroksa montri tongo, chini borom gwnang Sukla Charan Noatia. Borok bebak no Christian, Khristo dhormaboli borok. Hwnkhe o jaga naharwi naima ba, hwnkhe ba montri poto achukna kwlaima ba chini borom gwnang Da Rampodo MLA bo se montri saichung se tongna kwlai, bo se Hindu thak wngwi tongo tabuk. O jaga sogwi tongwi hwnkhe borok chwng tabuk je Tripura hasteo chwng ST wngwi le bwswk facility mankha, ebong Christian wngwi alaida facility chwng tamo mankha. Ese ang khoroksa Christian, obo bo Christian, mo Hindu, obo Christian, chwng oro kwbangma Christian tongo. Chwng bwrwi motha, chwng TWF, chwng tabuk swk jora Christian hinwi alada chini kunu facility mama kwrwi. Bahai khe bo sai mankha facility hoite batil khainai hinwi. O, ta naki bono Pradhan Mantri. Je sanai Jonojati Suraksha Monchoni president wngya khe ba chini bukhuk khoroksa sikitto bwrwi. Bo khoroksa university o bo phwrwngwi tongnai. Chini bukhuk Milon Rani Jamatia, bono belai khe borom riwi ang kok ma sao. Bukhuk, nwng aswk sikito somajo, nini bwsa se Don Bosco school o pori tongo. O Christian missionary phaiya hwnkhe chini bororok tabuk IAS officer, TPS officer, officer kotor kotor, chakri kotor kotor khainai doctor, engineer wngla khamu. Kami amchai rogo chikon chikon missionary hoitese oro Agartala o kotor kotor missionary o phaiwi porinani sep sap mano. Nwng bahai khe o kokno sai mankha na? Bo bahai nini bwkha? Tiprasa bai Tiprasa no khe nwng swkaknani naio? Abono belai khe dukho nangkha. Obono chajaknai, chwngle chajakliya, tei rokbo chajaknai ya tongno ang le saimaya. 25 December, Christmas, chini Jisu Khristoni jormo din. Chwng jara puito khlainai rok, chwng jara bisas khainai rok, uskango Jonojati Gaurav Utsav chwng nukha Astabol moidano. Chini Poschima Adibasi hinjago, borok khai Birsa Munda no Bhogoban Birsa hinwi mano, Bhogoban hinwi mano. Hwnkhe chwng borok judi no Bhogoban hinwi Birsa Munda no manwi tongo. Obo haino chwng chini Jisu Khristo no Kaitorni sajla hinwi chwng bono bo chwng Kaitorni sajla hinwi chwng manwi tongo hwnkhe nwng bahai khlai le tini nwng jara Christian rokno ST certificate theke batil khainani, ST category theke batil khainani hinwi sai mankha. Abo nini bukhugo kisisa phano uansuk liya da? Chini Jisu Khristoni jormo din. Chwng jara puito khlainai rok, chwng jara bisas khainai rok, uskango Jonojati Gaurav Utsav chwng nukha Astabol moidano. Chini Poschima Adibasi hinjago, borok khai Birsa Munda no Bhogoban Birsa hinwi mano, Bhogoban hinwi mano. Hwnkhe chwng borok judi no Bhogoban hinwi Birsa Munda no manwi tongo. Obo haino chwng chini Jisu Khristo no Kaitorni sajla hinwi chwng bono bo chwng Kaitorni sajla hinwi chwng manwi tongo hwnkhe nwng bahai khlai le tini nwng jara Christian rokno ST certificate theke batil khainani, ST category theke batil khainani hinwi sai mankha. Abo nini bukhugo kisisa phano uansuk liya da? O bo tei kisa tamo saka, o Christian rok phai se chini Tiprasani tongmung chamung culture kwmai thangkha. Belai kheno ulta kok bo sai tongkha. Bo tini je rignai borok kanjak. Ek somoyo rignai borok kwmai thangkha. Ek somoyo Kokborok kwmai thangkha. Chwng nugo, chini se okra chakra rok aguli phaina hwnkha hwnkhe rignai wanjwi kanwi ma phaio. Kaijak phuru rignai wanjwi bai kaijago. O Christian missionary phaima hoitese girja rogo thanglaio, kwbangma panda wngo, rignai chamuthwi ba taklaio, teibo naithok naithok khe kanlaio, risa twilaio, kamchwlwi borok subui chumlaio. Obo hai khe se unnoto khai swrwnglai batailai wngwi phaio. Sudu Christian simiya, jara non Christian, borok bo ulo khe kanlaikha, jotono kanlaikha. Mo chini culture, mo chini jatini kaisa porichoi. Chwng Tiprajwk, chwng oro se chini 19 dopha tongthini o se, chwng tini Riyang no sinina hwnkhe bini kanmung bai sini. Jomatia no sinina hwnkhe bini kanmung bai. Koloi no sinina hwnkhe bini kanmung bai. Nini Dallol, Rangkhol, jotono janjani kanmung chumung alada alada tongo. Obo hai khe chwng sinilai tong khe, nwng bo jaga le chini Christian rok phaiwi, missionary phaiwi kwmai thangmani nukha ba culture. Teibo si kuchugo si chwngno phwrwngwi tisa ble. Aboni bagwi bo je samani kok, chini Jonojati Suraksha Moncho rok jebhabe kok saka. O 25 December o jara bongni oro jonosabha da tamo wngnai, Astabol hwnwi chwng nukha. A dino jara phainai Tiprasa rokno ang le belai khai phainai hwnwi khao chong tongnai rokno norok kaham khai uansuk di. Kaham khe babi di. Tiprasa rok ahai chi chwng kwrwi kha, komi tongkha. O jaga o chwngno dhormo bai bagwi tongkha, khagwi tongkha. O jaga o chwngno tini rajnoitik bai khagwi tongkha. O jaga o chwng bo lamao himna nang, norok kisa uansuknani nangnai. Chwng buphuru chini Hindu wng. Chwng ba agi wathok chiri ble, nakri kaio, lama buo. Buphuru o chwng agi o Hindu wngwi Kali, Saraswati, nini Durga puja mani lai ba, chini Tiprasa rok chwng ba cherai phuru, chini nok rok omo nugwi phai ble, lama bulaio, kebo para bising ma habya, nakri kaio. Maso waisa wathok rio nok no, chini dabra song rok. No wngkha tam hinai abo nokni suddo khaimani. Abte hai khaio. Abo da, abono da Hindu hwnba. Obo hai khe borok se dormo bai monokjak tongkha, chwng le sao, chwng le kuno dino phano dormo bai monokjak ya. O chini India ebong chwng India ni bisingo tongo chini Tripura. Secular country hinjagwi tongo. Chwng o jaga o dormo nirapekho jekhane Bharat ni Songbidhan o se swijak tong khai. Nini obo nwng ba Bharat ni Songbidhan no mani aswk kwlai bini. Nwng khoroksa sikito bwrwi borok no logi ri tongkha. Nini gana kaisa buini bosong ni borok achukjak. Jonojati Surokkha Moncho bo. Nwng ba Bharat ni Songbidhan no mani aswk kwlai kha bini. Nwng se ulta mani ya kwlai bile ani jora twi. Chwng le maniwi no dormo nirapekho hwnwi no chwng le jesa phano dormo khai tong thun, chwng Christian khai tong phano, chwng Hindu no bo chwng kunu hinya. Chwng bongni aro bo thango. Durga puja hwnkhe bo chwng berai ya tong ya. Chini cherai rok bo belaio, mela beraio. Chwng hoito chini niyom bo kwrwi chwng puja bali riya wngwi mano. Phiya ba chwng mela beraio onusthan. Puja mane ekta onusthan, ekta milon utsob. A jaga joto thangwi mano. Kajei obo hairok bwkha norok je kok samani, je uansukmani, abo belai kheno chaya bukhuk tai takhuksong, norokni abono rosai nakha hwnkhe belai kheno chanai, ang le abo se nokni thani ani saklaini. 25 tarik December, tumung state government adini salo lahar himbotok tei kotor lukuthum pandani bagwi permission rwni tongkha eba rwya khon hwnkha khe norok abono kasunani bagwi eba state government no norokni message rinani bagwi norok tamo khainai? Chwng to kasunai sabo. Borok mungsu sadinota jotoni jani jani khai phai tongo. Khainani odhikar tongo. Borok mungsu wngwi achai phaikha hwnkhe chwng kasuya. Phiya ba obo se koinani muchungo tabuk haste hapango je achugwi tongnai, montri tong tongnai chini jonojati hinjaknai takhuk tong tongo. Montri le khoroknwi tongo chini jonojati takhuk tong. Tamo khos khoroktham bwrwi masa tongjago chini bukhuk Santanu. Tin jona tongo. Hwnkhe borokni bwkhao uansuktai belai kheno tongo. Borok bo jodi Christian Kaitorno mani tongo, Jisu Khristoni aro baptisma najak nangkhe borok bo Christmas o to borok nichoi girjao thangnai, girjao thangna nangnai. Abono permission rinani ani jora tei khe abo jukti songoto wngjakya ta. Acha, omno twi tabuk jora khe bo pastor hwnjaknai rok kaisa phano press meet khaijakya. Tamoni bagwi borok khe amo no twi aswk siring siring, hajaro politics leader o tongnai rok khe amo twi khoroksa kok sa. Abole pastor rokni bepar, abo dhormoni bepar, jara bongni line o borok khainai, chini line o chwng khainai, karon chini jara pastor hwnjaknai rok, father hwnjaknai rok,